tafliad fydd i Abertawe o'r ochr draw yn cael ei chymryd yn gyflym tuag at Chloe Chivers. Y bêl mlaen at Hosford. Ydy Hosford yn camsefyll na. Cyfle cyntaf i Abertawe. Hosford! Yn erbyn y postyn dos posib. Mae dal yno yn y cwrt chwech. Pryw ffordd. Pontypridd yn gallu clirio. Wel, braidd yn ffodus. Dim yn siŵr os taw croesiad nag ergyd oedd hynny gan y capten Hosford. Ond fi ath i yn erbyn y postyn. Finch unwaith eto yn heibio. Person cyntaf, Pinder yn ei gadael i, dos bosib yn ergyd, Stacey John Davies unwaith eto, gael ergyd fyna, am arbediad gan y golwr, Wojciechka yn effro, chwarae teg. Cyfle arall yn mynd yn angof i Abertawe, maen nhw bendant wedi bod yn pwyso ers y dechrau. Stacey John Davies ar ergyd, Wojciechka chwarae teg, yn ymestyn yn gryf. Lake at Chivers. At Pinder, chwarae da, ochr y cwrt Cosby. Cyfle am groesiad fan hyn, Pinder. Mae di dod o ddiar. Y capten, Clare Daly, mor anffodus i Pontypridd. Ond mae Abertawe wedi bod yn cnocio ar y drws yn sicr. Ac un o chwaraewyr Pontypridd yn roi'r bêl mewn i'w gol i hunain. Braidd yn anffodus, fel wedes i iddyn nhw. Ond fydd Abertawe yn poeni dim. 26 o funudau yma, a maen nhw ar y blaen. Fel y disgwyl, fe gafodd Abertawe y rhan fwyaf o'r meddiant yn yr hanner cyntaf. Maen nhw'n dod yn wythento. Pinder a'r croesiad, wel, reit yn canfod Hosford yn sygyfle cynnar fan hyn i Abertawe. Hosford! Am gol hyfryd. Dwi'n yn siŵr os taw ergyd neu croesiad oedd hynny. Ond fydd Hosford ag Abertawe yn poeni dim. Rhyw 30 eiliad i fewn i'r ail hanner am Abertawe newydd y blu mantes. Pontypridd dim, Abertawe 2. Penny ar barn yn fyr, mae gyfle fan hyn, Jazz Turner ar bêl dros ben ar amddiffyn, a gafodd ei thynnu nôl fyna gan Alicia Poe sy'n newydd ddod i'r ca, medda'r dyfarnwr. Wel, eiliad ddadleuol fyna, y bas yn fyr a cyfle i Jasmine Turner yn codi'r bêl dros ben ar amddiffyn a'r golwr, a gafodd ei thynnu i'r llawr medda'r dyfarnwr. Turner reit i fewn i'r gwynt. Mae dal yno. Ydy di'n gol? Mae'n gefn o'r hwyd. A mae'r dyfarnwr wedi nodi fod hi'n gol dilys. Dyw Abertawe ddim yn hapus. Ond fydd Pontypridd ddim yn poeni dim. Ffion Simmons sy'n newydd ddod mlaen yn eilydd i Pontypridd sydd wedi taro nôl. 5 munud ar hugain yn weddill, Pontypridd nôl yn y gêm. Pontypridd 1, Abertawe 2. Am bêl, bron yn canfod Rhys Jones unwaith eto. A Chelsea Herbert goffa bod yn effro. Mae rhaid i Abertawe fod yn ofalus gyda'r linell amddiffynol. Mae'n hynod o uchel. A Pontypridd unwaith eto yn ceisio chwarae'r un dacteg. Emily Thomas draw at Chivers. Chivers yn mynd amdani ar mergyd. Am arbediad hyfryd gan Wojciechka. Chivers yn mynd amdani o ryw 5 llath ar hugain. Mi oedd hi'n ergyd yn mynd i'r gornel ucha. Rhaid dweud gwaith da gan Claudia Wojciechka yn y gol i Pontypridd.